Цӕгат Ирыстон ис национ проект «Производительность труда»-йы хыгъдмӕ чи бацыд, уыцы 11 регионы хсӕн. Федералон эксперттӕ ӕххуыс кӕндзысты регионы куыстуӕттӕн, амондзысты сын хигӕнӕнтӕй ӕнтыстджындӕрӕй пайда кӕнын. Ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ дӕр сӕ тыхы мбӕрц куыд кусой, продукци алы рӕттӕм ӕрвитыны хъуыддаг нывыл кӕнын, стӕй логистикӕйы фарстатӕ. Компанитӕн фадат уыдзӕн ӕфстау ӕхца райсынӕн дӕр промышленности райрӕзты фондӕй афӕдзмӕ 1 процентмӕ гӕсгӕ. Куыстуӕтты разамонджыты та ахуыр кӕндзысты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ «Лидеры производительности», зӕгъгӕ. Программӕйы сӕйраг нысан куыстуӕтты ног ӕмвӕзадмӕ раивын, стӕй сын цӕмӕй сӕ продукци ӕндӕр регионты ӕмӕ бӕстӕты уӕй кӕной. Ахӕм ӕххуыс райсыны фадат ис арӕзтады, базарады, хъӕууон хӕдзарады къабӕзты куыстуӕттӕн. Программӕйы бацархайынӕн куыстмӕ ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Се ппӕт дӕр фыст сты сӕрмагонд платформа «Производительность стъӕлф РФ-ы». Поможем данным предприятиям, которые соответствуют этим критериям, при одних и тех же затратах выпускать больше продукции, уменьшить риски брака и вывести их на новый уровень реализации. Отобрано три предприятия. На днях мы ждем представителей федерального уровня, которые будут уже напрямую работать с данными предприятиями.